Pangomoman dâ' sadhâjâ masyarakat Junganyar, lagghu' sobbhu èso'ona hadir dâ' ka Masjid Al-Ikhlas kaangghuy solat berjamaah sobbhu per orèng ollè 100.000. Ayo. Wahai angin pengembara, ayo. Terbangkan tirai penghalang di hatinya. Aji, apa nyanyi angin santa' jiyâ, Bu? Arè mon sampè' terrossaghi makè sarong, èbukka' ta' andi' rè. Adâ' lato-lato dâggi' rè. من كان يعلم أن الله خالقه لا يرمين أبا بكر ببهتان. Hadirin, mangkèn nèka 1000 arè almarhumah Alika. Sowarghâ nèka budiyân èssèna duwâ'. Dhâddhi sowarghâ nèka èssèna duwâ'. Ponapa sè duwâ' èssèna sowarghâ? Sè nomer sèttong, sowarghâ nèka èssèna hurul ain, bidadari. Sè nomer duwâ' èssèna wildan. Sèra wildan? Na'-kana' kènè' sè matè ghi' kènè' nè, nga' Alika nè. Nèka maso' sowarghâ para rabu budiyân, è sowarghâ pagghun kènè' nèka. Mon ghulâ ghu'-lagghu' rajâ karo mangkèn sè kènè' ghulâ. Ngoca' hahaha, Bu'. Ghulâ nèka bânnè nè'-kènè' kèng minimalis ghulâ nèka. Pola apa molaè kaadâ' bhâi nèka. Dhâddhi budiyân bâgiyân pottrana orèng sana lao' sè sèdhâ ghi' kènè'. Nèka sadhâjâ maso' sowarghâ kabbhi, para rabu. Nèka sè èkoca' wildan è sowarghâ budiyân. Wildan. Lo, wildan nèka budiyân è sowarghâ aghâjâ' amaèn. Dhâddhi sowarghâ nèka lo' seppè, bânnya' na'-kana' kènè'. Nga' Alika nèka maso' sowarghâ. Terros amaèn dâ'-sidâ', maèn kasti, maèn bal-balan, maèn jâng-lajângan, maèn con-merconan. Ta' onèng, napa bâdâ mercon napa enten sowarghâ ta' onèng ghulâ. Bâ, mon bâdâ mercon sè nyometta kan ghi' ka naraka ghâllu, Bu. Mangkana ghulâ ta' onèng napa bâdâ mercon napa enten. Dhâddhi na'-kana' kènè' ka'dinto para rabu. Ka'dinto budiyân bhâkal maso' sowarghâ sèttong. Nomer duwâ', hurul ain. Sèra hurul ain nèka? Bidadari sè din-raddhin. Sè ca'èpon neng riwayat, bidadari nèka mangkèn jhâ' sakèngnga bidadari pas acopa ka tasè'. Ka'dinto aèng tasè' nèka tabâr, ta' accèn para rabu. Bidadari nèka sakèng dhâri konèngnga. Nèka mon adhâ'âr aèng, nèka aèng nèka pas èènom. Conto. Wahahaha. Kadhâriyân tako' ta' nyapo' dhi kanto nèka ghi' buru dhâri bun bârâ' kanto haram ètal-pentallaghi, Bu. Alhamdulillah. Ontongnga jhâlânna bânnya' sè cor. Cor-ancor. Sepèdana Nmax, Ka'. Sè nyetir rajâ, Kè Rosidi. Ghulâ budi tal-pentalan dâ' iyâ rèya. Setirra nyaman. Apa sè nga' akemmè ka Giyo mè' aghellâ' dâ' iyâ, yâ? Ya Allah, ghulâ mèkkèr haram mon pas sampè' ghulâ tempona ngandung sè lèbât rembi' dâ' madâna, dâ'. Mon pas ngaghi' buru, ya Allah. Nah. Abo, ma' bânnya' makhluk dissa' ro. Alhamdulillah. Mon nyoting jhâ' aghellâ', nyangghu bi' lèndhu' ollèna mon dâ' iyâ dhâggi'. Dhâggi' mah nyangghu roma sè bânnya' rempa' rowa ko' è dimma sa? Sana kamma ka sa? Sana dâjâ, sana lao' mandhâr bi' Allah terros salamet. Sana dâjâ bi' Allah sè la ampon rempa' mandhâr bi' Allah èparèngana jhâlân nemmo ghântè sè jhung bânnya'an. Sè ghi' ta' rempa' mandhâr èpapagghuna bi' Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Bidadari nèka sakèng dhâri raddhinna, sakèng dhâri konèngnga. Mon ngènom, aèng dhâri lèsan sè aghili ka bâbâ nèka peddhâng dhâri lowar, transparan, sakèng dhâri konèngnga sampè' naradhâng. Mon pas èssèna lao', ghâlânon, pas bâdâ paraban, pas aèng dâri lèsanna sè aghili ka bâbâ peddhâng, jâgâna tèdung ajhâilan. Rèng sèna lao', pas atanya, "Sowarghâ nèka èssèna bidadari, Kèyaè?" "Èngghi, bidadari. Sèttong wildan, nomer duwâ' bidadari." Pas protes nè'-binè', "Ma' karo bidadari, Kè? Ma' adâ' bidadara?" Ma' karo kè'-lakè' sè èberri'i bidadari. Nè'-binè' mènta èberri'in bidadara. Bhender, bhender. Toman ngèdhing keterangan sowarghâ bâdâ bidadara. Tènè, sara ta' mèlo, mèn. Sè bâdâ coma bidadari, para rabu. Bidadari nèka ca'èpon Imam As-Sawi, sèttong rèng lakè' budiyân bisa abinè 1000 bidadari. Sèttong rèng lakè' sowarghâ bisa abinè 1000 bidadari. Emba pas adhâbu, "Pora la. Pora la. Mon pas sampè' 1000, yâ. Jâ apa sè masang sè lebbâr?" Pokok sampèyan palèng maso' sowarghâ ta' osa sè lebbârân ghu-lagghu. Sarongan bâriyâ bhâi. Kèn, ghulâ mangkèn maloro sanèka. Dhâddhi sampèyan malè ta' sala paham. Kenapa di surga itu kok yang ada cuma bidadari, kenapa kok nggak ada bidadara? Anapa ma' coma bidadari? Ma' coma rèng lakè' sè èjhânjhi'i rèng binè', rèng binè' mènta èjhânjhi'i rèng lakè'. Nèka kan seakan-akan ta' adil, ta' ènggi, Bu? Mon lakè' bidadari, cè' raddhinna koca'na. Ara, mon sè binè' mènta èjhânjhi'i bidadara sè cè' ghântengnga. Hadirin, torè, sampèyan ma' lè paham. Nèka justru kaadilanna Allah. Anapa sabâb? Sowarghâ ka'dinto èssèna ma tashtahil anfus. Sowarghâ nèka èssèna sadhâjâ sè èkasennengngè bi' napso nèka bâdâ è sowarghâ. Napa saos? Semua yang disukai manusia itu pasti ada di surga. Lha ma' coma bidadari. Perhatikan, Bu. Sampèyan ta' osa protes. Nèka takdir Allah. Kanca ghulâ kè'-lakè'an. Nèka sè palèng bânnya' èssèna è dhâlem pèkkèranna nèka èssè rèng binè' nèka. Nènè'. Nyo. Jè. Nènè'. Dhâddhi rèng lakè' nèka sè palèng bânnya' èssèna pèkkèranna nèka orèng binè'. Mangkana ghellâ' non, mon sampèyan lakèna èghibâ ka pasar, dâpa' ka pasar ngatèla' rèng binè' raddhin pas atolè, jhâ' ghighiri. Normal, jhâ', Bu. Positif, èko. Ghellâ' non, ghellâ' non. Rèng lakè' nèka napa-napa polè sè ghi' ngodâ. Sè towa pagghun lebur ka rèng binè'. Bhender, Ka'? Bhender. Mèreng sampèyan. Lambâ' sampè' dhing Awara, ro. Pernah suatu hari kutemukan kakek dan nenek bertengkar di jalan, èko. Karena si nenek hatinya kesal melihat kakek yang mata keranjang. Walau berjalan dengan istrinya, dia masih sempat bermain mata. Dasar lelaki tua keladi, makin tua, ah, ta' dhâddhi orkes, Mat. Iyâ, ma' ngonjhâng engko', mè' ta' ngonjhâng Valen bhâi. Sampèyan mon ngonjhâng Valen ta' osa soro. Panè bherri' mik. Tak pernah kutemukan gadis secantik dirinya. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi rèng lakè' nèka, Bu, ta' langkong. Sè palèng bânnya' èssèna pèkkèranna rèng lakè' nèka sè rèng binè'. Sementara orèng binè', bhunten, Ka', bânnè èssè rèng lakè' nèka. Napa? Pèssè. Hahaha, èko. Kalambhi, kodhung, ghellâng, kalong, ettas, sandal, HP. Sello'. Skincare. Mon andi' pèssè, ta' andi' pèssè, skincare. Nèka rèng binè', Ka'. Dhâddhi pèkkèrana sè palèng bânnya'. Dhâddhi mon rèng lakè' nèka sè pèkkèrana rèng binè'. Mon rèng binè', cokop sèttong rèng lakè'. Jadi seorang perempuan itu memang diciptakan fitrahnya setia. Cukup satu laki-laki. Karena seorang perempuan itu cukup satu laki-laki, makanya seorang perempuan itu oleh Allah diberikan perasaan cemburu yang sangat besar untuk menjaga laki-laki yang satu itu. Sehingga ada peribahasa, seorang perempuan itu mampu menyembunyikan rasa cintanya walau satu abad, tetapi tidak mampu menyembunyikan cemburunya walau sesaat, ya kok. Nah, coba, ngeddhi sampèyan, pas cèt-cètan. Mending ngecèt tembok. Mending binè' laèn, no. Terros deh, tèngghu status. Sekali terucap, tak akan kuulang lagi, walau kau memohon mengharap. Mara jhâ' sorak mon lagu seddhi, Lè'. Ih, sebel deh. Lagu-lagu seddhi, hahaha, kok. Maso'. Maso' dâ' emma, Lè'. Maso'. Maso' ka atè. Kok nyaku maso' ka sabâ, jiyâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, para rabu, manabi rèng lakè' nèka essèna sè palèng bânnya' nèka rèng binè'. Sementara rèng binè' nèka sè palèng bânnya' essèna dhunnya. Mon rèng lakè' nèka mon ka dhunnya biyasa, Ka'. Rèng lakè' nèka ka dhunnya biyasa. Secara fitrah, sè lebur ka dhunnya nèka bânnè rèng lakè'. Nèka, nè. Mangkana rèng lakè' nèka mon bujang, ta' kèra alako. Sè penting andi' sè èkaroko'a. Mon karo masalah ngakan, ta' kèra èpèkkèr, pagghun ngakan. Carana, ngampong. Bâ, mon rèng lakè' kan sanèka, kan? Rèng lakè' nèka baru alako tè-patèyan bhâteng cengngek mon la andi' binè. Ma' alako. Ènyengnyeng bi' binèna. Abâ' sala pola mon pas ta' alako nèka. Kapan tèdung, harus ngatamaghi. Mara, Ka', tèngghu raè mabârâ' akabin ollè nèng 3 bulân, haram kalongnga èng arantè ketthang. Kobân kakè tèghâ 4 taon andi' ana' duwâ', apana polè kèng pas kalong. Jhâ' kotang sèttong ta' èobâi lèka. Jhâ' kotang potèng. Mara kèdingngaghi ghâllu grupna kakè sampon iyâ rè. Bhender, bhender, bhender kan, ghi? Mon rèng lakè' nè mon ka dhunnya ta' èman, Bu. Rèng lakè' nè kala alako jâ-ngajâ. Mangkat ghi' lagghu molaè lem-malem, tengngana dâgâ bungko', ghâri ghi' dâgâ dhâddhi pol-pol kabbhi bisa alako. Ollè pèssè, kapan ollè pèssè, pas binè mènta ghellâng. Èmellèyaghi napa ta' èmellèyaghi, Ka'? Èberri' napa ta' èberri'? Rèng lakè' mon la kadhung aberri' ka dhunnya, nèka ta' kèra-kèra pèkkèran, ta' kèra nya'-tanya'aghi. Pala marè èbâghi, èbâghi. Kèng mon Al-Mukarram panèka, jhâ' li-ghuli dhunnyana, mon terro kèyamat ta' ngallèya 2026. Ta' parcajâ? Ènjhâm ghellângnga, paghâdhi ka BMT. Bi' empèyan jhânjhi'i 3 bulân èpabâliyâ. Ollè 5 bulân pagghun ta' èpabâli. Mon ta' kapan tèdungnga ahadra'an, yâ. Mara, Ka', koca'na lambâ' nèng 3 bulân, yâ, tèghâ 5 bulân ta' èpabâli, ko' bânnè apa sè dhângnga nè-binè kan ta' nyaman mon ta' ngangghuy. Bân polè kan nya'-tanya'aghi bi' orèng jhâ' lambâ' ngangghuy sè teppa' tadâ'. Bân polè ghellâng bân kalong bânnè coma urusan masalah ngangghuy, Ka'. Ketika bâdâ kapal tadâ' kan kennèng juwâl, Ka'. Bâdâ pal-apa ro kan nyaman. Aju bân polè kan bânnè ghuna kajâ' di tang embu' jhughâ. Ka tang tan-tarètan jhâ' engko' pas nyambit HP, kabâlâ bi' tang lakè otang jhâ' dhângnga engko' pas nè-binè pas otang kata. Jhâ' ghellâ' kakè sè èkoca' rè, Bu. Pata ambu sakalè. Bâdâ-bâdâ sampon dâ' iyâ. Ngorè entar kabbhi orèng arè, Ka'. Dhâddhi, mon rèng lakè' nèka mon ka dhunnya bhunten ta' patè kèr-pèkkèran. Mangkana, seorang laki-laki itu akan mengorbankan hartanya demi seorang istri, sebagaimana seorang istri akan mengorbankan suaminya demi harta. Artèna, mon rèng lakè' ka dhunnya ta' kèra èman, kor sè binè' senneng. Rèng binè' padâ, ta' kèra èman ka lakèna kor pèssèna bânnya'. Bhender, Bu? Allah, mè' ontong ko' ta' abinè dinna', Ka'. Oh, padâ makè Bhângkalan nèko. Binèna sapa nyambit, yâ, Ka'? Allah, padâ makè Bhângkalan nèko. Apa jiyâ, Ka'? Jhâ' è dinna' la ngatamaghi kèya, jâ, Ka'. Pa', harra polè, la. Iyâ, enjâ' mon è Bhângkalan ta' padâ, Bu. Sara'an. Rupanya ghu adâ' rèng binè' makè Bhângkalan, bi'. Allahumma sholli ala Muhammad. Seorang laki-laki akan mengorbankan hartanya demi seorang istri. Kor binè senneng dhunnya ta' kèra èkaèmanè. Seorang istri akan mengorbankan suaminya demi harta. Rèng binè' nèka dinah makè lakèna ta' lè-molè dâri Malaysia, kor kèrèman lancar. Bhender? Apakah Anda sudah mendengar sendiri? Engko' jhâ' abinè dâ' enna' haram èkèrèm ka Hong Kong bi' arè. Dhâddhi rèng lakè' nèka sè palèng bânnya' pèkkèranna nèka rèng binè', rèng binè', rèng binè'. Sanèka, rèng binè'. Karna rèng lakè' nèka pèkkèranna sè palèng bânnya' rèng binè', ghâlânon. Polana rèng lakè' nèka fitrah nyabur-lèburna ka orèng binè', para rabu. Maka bi' Allah orèng lakè' nèka è sowarghâ èjhânjhi'in bidadari. Èpakowa dhâbuna Allah, "Hurum maqsuratum fil khiyam, fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban." Rèng lakè', sampèyan kor maso' sowarghâ, sampèyan budiyân èjhânjhi rèng binè' sè din-raddhin sè anyama bidadari. Akhèrra semangat sè alakowa nèka. Ma' semangat sè alakowa. Sè èjhânjhiyaghi teppa' kabur-lèburânna. Dhâddhi sè abhâjângnga nèka semangat, sè ngajhi semangat. Arapa? Mon maso' sowarghâ èjhânjhi'i bidadari. Abinè polè. Mangkèn, tako'. Apa ta' kèng tako' arè, Bu? Pola kèng ta' tako' mon ta' abinè makè empa', yâ. Abâ' ongghuwân, tanya'aghi lakèna empèyan. Ka', empèyan mon bi' sè binè' èbâghi abinè polè, bâ' abinèya polè, Ka'? Mèreng sampèyan, Bu. Mon ghulâ jhâ' kèng polana ana' bai'-bai' ghulâ. Ghulâ binè'-binè' èsoro, Bu, kèng ghulâ enten jhâ' ghulâ ana' bai'-bai'. Èsoro. Ghulâ toman tanya ka binè', "Dâremma lè' sè abinèya polè?" Èsoro. Terros. Terros. Dhâddhi ghulâ èsoro binè'-binè'. Dhâddhi rèng lakè' nèka jhânjhi, "Hurum maqsuratum fil khiyam," ca'èpon Al-Qur'an. Kor sampèyan maso' sowarghâ, Ka', bhâkal èpabinè'na polè, bhâkal èbinè'na bidadari. Semangat nèka para rabu, sè maso'a sowarghâ akhèrra alako ma'siyat, ambu, bhâjâng, ngastètè. Arapa? Terro maso'a sowarghâ polana èjhânjhi'i rèng binè'. Sementara rèng binè' mon paèjhânjhi'i rèng lakè', sampèyan kor maso' sowarghâ èjhânjhi'i rèng lakè', sampèyan nèka mèkkèr, rèng lakè' polè, sèttong è roma ta' ghâbân-bânan nèko. Akhèrra rèng binè' nèka bi' Allah polana bur-lèburna bânnè ka rèng lakè'. Sè palèng bânnya' èssèna nèka dhunnya. Èpakowa jhânjhina Allah neng Al-Qur'an, "Yuhallawna fiha min asawira min dhahabin wa lu'lu'a, wa libasuhum fiha harir." Sampèyan kor maso' sowarghâ, maka sampèyan nèka bhâkal èebbhâ'i bân emmas. Lè'èrra emmas, lengngenna emmas bânnè karo lengngen bân lè'èr bânnè karo sello'. Min asawir. Asawir nèka soko nèka èghellângnga emmas, sampè' ka sokona emmas kabbhi sampèyan budiyân. Ta' man-toman. Bânnè karo emmas, wa lu'lu'a, ghi' bâdâ bâto mottèyarana polè. Mandhâr pa' kilowa bâtona, jhâ' ma' lè ta' nènga tèngka' sampèyan. "Wa libasuhum fiha harir." Pas sampèyan èkalambhi sottra. Sampèyan èberri'in emmas, kalambhina kalambhi sottra. Anapa mon binè' mènta èberri'in rèng lakè', ma' èberri'in kalambhi bân emmas? Bur-lèburna rèng binè' nèka kalambhi bân emmas, Ka'. Mangkana nèka panèka bâlâ kalambhi bân emmas, semangat sè aibâdâ'â. Aslina, Bu, ca'èpon ulama, lakèna sampèyan nèka budiyân ta' kèra lèbur ka bidadari. Sè lakè' maso' sowarghâ, sè binè' maso' sowarghâ. Lakèna sampèyan dhâddhi rajâ, sampèyan dhâddhi rato. Rèng lakè' nèka ta' kèra ngala' ka bidadari nè. Anapa? Karna sampèyan rèng binè' dhunnya nèka budiyân è sowarghâ 1000 kalè lebbi raddhin dhâri bidadari. Dhâddhi bidadari nèka coma sebagai dayang budiyân. Ta' kèra ali-ghuli ka lakèna sampèyan. Lakèna sampèyan ta' kèra lèbur ka bidadari. Jhâ' sampèyan 1000 kalèna bidadari raddhinna. Budiyân. Budiyân. Dhâddhi sampèyan jhâ' ko'-tako'. Dhâddhi sè ghi' bhuru kèng pos-apos, Ka'. Rèng lakè' èpos-aposè rèng binè', polana sampèyan bur-lèburna orèng rèng binè' èpos-aposè emmas bân kalambhi, polana bur-lèburna sampèyan kalambhi. Mon kalambhi, Ka', abu, adâ' ghân Al-Mukarramah rè. Mon ghulâ bân sampèyan, palèng eppol kan karo andi' koca adung, kan? Koca celleng, arapa mè' koca celleng? Mon kotor ta' osa kombâ, seltè', dhi. Èangghuy paèghibâ wudu, bâcca mèra. Bânnè pas aobâ mellè sè anyar, èbâlik celleng polè. Bhender? Andi' nèng èttong koca sampèyan, Ka'. Palèng eppol duwâ'. Kèng mon ètanya'aghi kodhungnga, 27. Bâdâ kodhung kothak, kodhung lanjhâng, kodhung Paris, kodhung Valen. Nyadhâ kalowar. Pas bâdâ kodhung sakaratul maut. Pas èpoter ka attas, dâpa' ka attas èberri' kembhâng, bhungkana accem, bhungkana nyèyor, bhungkana gheddhâng. Ètamen kabbhi, mè' ta' marèngès sè kowana. Tèngghu mon kalambhi nèka, ya Allah. Ghâjâ' molaè, arè, mon kalambhina rèng lakè'. Nèka nè molaè zaman Nabi Idris sampè' arè kiyamat pagghun nga' rè sè kodhâ rè. Bâdâ sè kot laèn mon dhi rèng lakè'. Ta' karo kèng nga' nèka iyâ kamèja. Mon dhi rèng binè', ker-ker ka èrèng, dhi. Kerso' ka attas. Jhâ' aghellâm pentong dhi ghi' biko' kakè. Jhâ' mon kalambhina nèka, ya Allah. Jhâ' daster bhâi, ya Allah. Daster aobâ bârâmpa kalè. Lambâ' lanjhâng, daster lengngen lanjhâng, lè'èr sekken. Kapan abit, akothas, lengngenna pandâ'. Panabit sakothas nèka pas sakothas loros dâ' iyâ, pas ètalè'è duwâ' dâ' iyâ. Panabit satalè duwâ', èlang talèna karè sèttong, mèrèng dâ' iyâ. Mangkèn adâ' talèna sakalè, Ka'. Karè kaènna tho', la ghulâ sè bingong mè' cekka' èpakatèng ka apa kaèn jiyâ. Ka apa, ka co' ghunong? Iyâ, èpakatèng ka. Saè yâ, ko. Bu ma' tao jâ' saè. Dhâddhi pur-lebburna kalabbi, bhender-bhender, Bu. Mon ghulâ bân sampèyan kalabbi kandhân bâdân, Ka'. Mangkana mon muslimat nèka pagghun bherri'in seragam, kan. Arapa muslimat mè' bâdâ seragamma? Mon ta' èseragamè, jung-ejjungan kalabbi, Ka'. Rèng lakè', ta' osa, ta' osa seragam. Ta' kèra jung-ejjungan, pagghun jung-bâ'-jubâ'ân kalabbi. Mon nèka, bo, sampèyan ghâjâ' kalabbi. Mon la las-tellasan, rang-korang 10 arè, tangghâl 21, duwâ' arè sè èkaruwet, sèttong, jhâjhân. Duwâ' kalabbi. Molaè tangghâl 21 jhâjhân la èsabâ' è mèja kabbhi, dâ' las-tellasan, no. Tangghâl 21, kapan ana' ngala' ègeppa', jhâ' dhi-ghuli. Dhing tellasan. Terro, Bu. Jhâ' ngala' jiyâ, arèya arè. Sè potthon terros èbâghi. Èberri' sè potthon. Kalambhi nèka mon marè mellè, laèn bân sampèyan. Sampèyan mon marè mellè kalambhi, èbuwâng ngecceppha, èpakatèng ka pako. Èparlo, èangghuy, marè, èpakatèng polè. Mon dhing nèka, èkendhâng è dhâng roma. Bân bâdâ rèng lèbât, èangka'aghi. Arèya, Lè', su, tang kalambhi, Lè', ko' mellè ghellâ', Lè', ko' abit nemmo TikTok, sè terro kèng ta' lem tegghâ, Lè', ko' ghellâ' ka pasar ngèbâ pèssè 300, rencana mellè jhuko', pas nemmo kaèn, Lè', engko' jhughâ ta' mellè jhuko', ètèbâng ta' mèlo, Lè', pong-tèponna bâdâ, aslina ta' patè cocok bârnana, jhâ' rèng anadbâk semmoh towa, Lè', engko' kan patè konèng dhiddhi', dhâddhi cangko' komplikasi ta' patè lebur, coma dhâggi' kan anadbâk ko' bherri' celleng sè attas, Lè', pas èbu dhâggi' dâ' enna', Lè', dâ' enna', Lè', pas. Anyanyi ghâllu èko. Adâ' ghulâ, ambu mangkèn, insaf. Ghân Valen kalowar ghulâ ambu. Tako' nyongghu Valen kèya ghulâ. Wit apa padâ bân Valen? Apa? Ghulâ onjhâng mènè acerama. Nah. Ayo duet ke atas yuk. Ayo. Wahai angin pengembara, ayo. Terbangkan tirai penghalang di hatinya. Aji, apa nyanyi angin santa' jiyâ, Bu? Arè mon sampè' terrossaghi makè sarong èbukka' ta' andi' rè. Adâ' lato-lato dâggi' rè. Jhâ' ghellâ', jhâ' ghellâ' nè'-kènè' tao apa kakè. Satengnga jam la. Hah? Korang. Sampè' bilâ, sampè' bilâ ceramah? Sampè' sobbhu. Ngonjhâng wek-wek, ro. Wuk, dâ' iyâ. Ta' ambu samalem. Mon orèng soro ceramah sampè' sobbhu. Iyâ, mon sè bâbâ nyangghu ta' lèca' è attas biyân. Iyâ, acara Amaria maksodda, yu. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, bâlina polè. Dhâddhi essèna sowarghâ nèka bâdâ bârâmpa? Duwâ', nomer sèttong. Bidadari nomer duwâ'. Hah? Dhâddhi essèna sowarghâ nèka bâdâ nomer sèttong. Bidadari nomer duwâ'. Mè' dâ' iyâ sè nyambir lagi, Bu. Nomer sèttong, bidadari, duwâ'. Nomer sèttong bidadari, nomer duwâ' wildan. Sèra wildan? Nèka nè. Na'-kana' kènè' sè sèdhâ nèka maso' sowarghâ, para rabu. Dhâddhi paham, ghi? Anapa sowarghâ nèka ma' coma bidadari? Anapa mè' tadâ' bidadara? Ta' osa protes, paham ponan, ghi? Dhâddhi makè bidadari budiyân ta' kèra paraddhu ka lakèna empèyan. Lakèna empèyan ta' kèra endâ' ka bidadari. Anapa? 1000 kalè orèng sana lao' lebbi raddhin ètèmbhâng bidadari. Dhâr maso'a sowarghâ kabbhi. Mandhâr husnul khotimah kabbhi. Mandhâr sèdhâ dhâlem kabâdâ'ân asango iman. Mandhâr ta' sèdhâ'â mon ta' dhâlem kabâdâ'ân ibâdâ. Mon parlo mandhâr sèdhâ'â teppa'a arè Jum'at. Karna bâdâ jhânjhi dâri Kanjeng Nabi, "Yurfa'ul adzab amman mata yaumal jumu'ah." Mon bâdâ orèng matè teppa' arè Jum'at, ta' nyeddhing ka sèksa kobhur. Terro napa ta' terro matè Jum'at? Terro napa ta' terro matè Jum'at? 2 arè aghi'. Bâh, koca'na terro matè Jum'at. Lagghu' kan ghi' Rebbhu. Kemmis. Pas dâpa'. Oh, bânnè Jum'at mangkèn. Oh, ghi' du'aaghina mandhâr matè Jum'at polè, amin. Sala kèya. Oh, maksoddhâ Jum'at budiyân. Ta' èngghi, Ka'? Jum'at budiyân, kèng mandhâr teppa'a arè, kèng ta' langkong, jhâ' matèya bhâreng, adâ' sè ngalèya lobâng. Ten-ghântèn, Jum'at dâtengnga duwâ', sanèka Jum'at dâtengnga polè duwâ', Jum'at dâtengnga polè duwâ'. Mon lo' matè, cekkel. Dhâddhi ghulâ ghu' mon ngonjhâng Kholil Yasin, bânnè ngonjhâng ceramah, ngonjhâng nyekkel empèyan, jâ, yu. Nyaman bi' ghulâ èpèlè ghâllu, mon sè glowing sabâ', mon sè kèr-kèr patè'è kaadâ' dâ' iyâ. Mon sè din-raddhin, kabin. Mè' empèyan sè ghu'-ongghu'ân jhâ' ghulâ sè ngabina. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, nèka paham. Sapora, sapora. Makè sampèyan ghâjâ' ta' langkong kèngaè nèka. Dhâddhi palèman ma'lè paham, ya. Dhâddhi essèna sowarghâ, sèttong hurul ain, bidadari, nomer duwâ' wildan, para rabu, na'-kana' kènè'. Dhâddhi na'-kana' kènè' sè matè, kadhi alaika, ka'dinto langsung maso' sowarghâ. Yang menjadi pertanyaan sanèka mangkèn. Mon lakar alaika Naila Putri ka'dinto la maso' sowarghâ, anapa mè' ghi' èsaèbuwin arè sampè' biaya polowan juta nga' mangkèn? Kan nyamana Abu Jain tasè' nyamana. Èngghi, kan? Mon nèka la maso' sowarghâ, para rabu. Mon nèka la maso' sowarghâ, anapa mè' ghi' saèbu arè mangkèn? Kan la maso' sowarghâ mè' ta' saèbu arè, padâ ghâ' nya'-bânnya' biaya. Anapa mè' ghi' èmènta'aghi sapora? Jhâ' rèngan sè matè, alaika nèka omor bârâmpa nèka? Omor 3 taon. Omor 6 taon. Kan ghi' ta' andi' dhusa, kan ghi? Ghi' ta' andi' dhusa. Ètahlili pèttong arè pèttong malem. Sè atahlil omor 40, omor 50, omor 60. Dhusana ghu'-jângghu'. Sè matè ta' andi' dhusa. Sè hadir dhusana bânnya'. Pas atahlil ètanèyan, "Astaghfirullah ya ahlil kubur, astaghfirullah ya ahlil kubur." Ya Allah, sapora'aghi sè è kobhurân. Malaèkat nyambit, "Tabâlik, oi, tabâlik." Nèka kan nyamana orèng bânnya' dhusana mènta'aghi sapora orèng sè ta' andi'. Bhunten ta' tabâlik. Nèka bi' ghulâ padâ pa' mangkèn ka ajunan. Nèka ta' andi' dhusa. Anèng èmènta'aghi sapora. Nèka la maso' sowarghâ, tapè mè' ghi' iyâ holè. Napa faèdana? Nèka nè, dân ghulâ madâpa'a dhâbuna Imam Ibnu Hajar. Al-Imam Ibnu Hajar adhâbu sanèka, "Wad du'a'u bil maghfirati la yastalzimu wujuda dzanbin, bal qad yakunu li ziyadati darajatil qurbi, kama yushiru ilaihi istighfaruhu sallallahu alaihi wasallam fil yaumi wal laila mi'ata marrah." Mon bâdâ orèng ta' andi' dhusa, ka'dinto pas èmènta'aghi sapora, kadhi alaika nèka ta' andi' dhusa, pas ghi' ètahlili nga' mangkèn èmènta'aghi sapora, maka ka'dinto para rabu, sowarghâna sajân tèngghi, dârâjhâddhâ sajân ngattas. Sowarghâ nèka lakar bâdâ pètto', kèng sowarghâ pètto' ka'dinto para rabu tingkatanna bâdâ 6666. Dhâddhi kapan ètahlili, ngallè ka sè attasan, ètahlili, ngallè ka sè attasan, ètahlili, ngallè ka sè attasan, sampè' cè' tèngghina panèduwâghi para rabu. La, kapan nèka sowarghâna ngattas, sowarghâna tèngghi. Ghu ta' bapa'eng bân embu'eng sowarghâna ngattas sakalè. Bapa'eng nèka Bapa' Abdul Hasan bân rajina. Ghâlânon, ghâlânon. Napa-napa polè Pa' Hasan bân rajina maso' sowarghâ para rabu. Ghâlânon. Ompama Pa' Hasan bân rajina maso' naraka. Kèng alaika nèka sowarghâna bâdâ bunattas. Ghu ta' Pa' Abdul Hasan bân rajina sè maso'a naraka nèka èpaburung. Alaika nèka ta' ghellem maso' ka sowarghâ mon eppa' bân embu'eng ta' èangkès dâri naraka mon ta' èpapolong bân sowarghâna sè ngattas. Nèka bânnè ca'na ghulâ nèka. Kanjeng Nabi sè adhâbu. Lambâ' è zamanna Kanjeng Nabi bâdâ sahabat andi' ana' matè. Kanjeng Nabi tasliyah, nyellep-nyellebbhi, nyandhâ' Kanjeng Nabi. Èpakowa dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Ama tuhibbu an ta'tiya baban min abwabil jannati illa wajadtahu alaihi yantadhiruk?" Pasabbhâr. Kakè pasadar, ana'na kakè sè matè ghi' kènè'. Kakè masa' ta' sennengnga mon budiyân kakè èambâ' bi' ana'na è bâng-labângnga sowarghâ? Ana'na kakè ta' kèra ghellem maso' sowarghâ mon eppa' bân embu'eng ta' noro' ka sowarghâ sakalè. Artèna, alaika nèka budiyân ta' kèra ghellem maso' ka sowarghâ mon Pa' Abdul Hasan bân rajina ta' maso' ka sowarghâ. Dhâddhi alaika nè sowarghâna ngattas nomer bârâmpa, eppa' bân embu'eng noro' ngattas sakalè ngampong ka sowarghâna ana' nèka. Jelas, jelas. Ketika Nabi Muhammad ka sahabat nèka ngabâlâ, "Ana'na kakè jâ budiyân bhâkal ngajhâk kakè ka sowarghâ." Sahabat sè ngèdhing bhertha èdhing pas atanya, am khassun li hadza ya Rasulullah?" Coma ana' nèka sè ngambâ' rèng towana budiyân. Kanjeng Nabi ajâwâb, "La, bal li kullikum." Enjâ' bânnè karo rèya. Ana' kakè kabbhi jâ sapa'a bhâi rèng sana lao'. Tapè neng hadis adâ' sana lao', para rabu. Ana' kakè kabbhi jâ sapa'a bhâi. Mon andi' ana' matè ghi' kènè', padâ bân Pa' Abdul Hasan rèya. Maka budiyân ana' ta' kèra ghellem maso' sowarghâ mon rèng towa duwâ'ân ta' noro' ka sowarghâ. Artèna, sampèyan sè andi' ana' matè ghi' kènè', pasabbhâr, sampèyan kèng salametta. Sampèyan sè andi' ana' matè ghi' kènè', pasadar, sampèyan kèng bhâjrâ'â. Sampèyan sè andi' ana', ana'na ta' matè ghi' kènè', dinah jâ' cekkel. Yâ enjâ', empèyan ngèdhing bhertha hadis nèka, pahengen-kangen, haram tang ana' lèma' adâ' matè sakalè kana'è ko. Paharembhughân bân lakèna, pola sè dâ' ngodâ'ân jâ' cekkel lèma' dellik. Apa? Dâ' remma? Cè' jelas, jelas, èngghi? Dhâddhi kaulâ atanya'a mangkèn. Alika nèka kan jelas maso' sowarghâ, maka mangkèn Pa' Abdul Hasan sè bânnya' makalowar biaya mangkèn. Sè bânnya' makalowar biaya untuk Alika nèka. Nèka kèng matèngghi dârâjhâddhâ bân sowarghâna Pa' Hasan bân rajina budiyân è sowarghâ. Amin, koka. Cengngeng. Dhâddhi nèka sowarghâ kabbhi para rabu budiyân, sowarghâ kabbhi. Yâ kèng coman, umpama ajunan pottrana ta' sèdhâ tèghâl jâ' li-ghuli. Sè sèdhâ pasabbhâr, sè ghi' lo' sèdhâ mandhâr lanjhâng omor pottrana sampèyan. Sè ghi' ta' ngaghungè pottra, mandhâr dhuli ngaghungè pottra. Mon sè lo' ngaghungè pottra, perhatikan, nèka nè, maos bi' sampèyan. Insyaallah, nèka èkelkas ngaghungè pottra. "Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin." Baca setiap lastarè asolat 11 kalè. Ajunan sè ta' ngaghungè pottra, tapè ta' langkong. Sè andi' lakè, sè andi' lakè. Mon sè lo' andi' jâ' maca. Nyocos. "Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin." Bân marè abhâjâng, sampèyan sanèka, "Ya Allah, kalabân barokana Fatihah bân barokana Al-Qur'an, dân kaulâ paandi'aghi ana'." Al-Fatihah. Marè maca Fatihah, baca nèka, "Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin." Baca 11 kalè bân marè abhâjâng. Mon sampèyan pas kebetulan entar ka kobhurân, kan biyasana è kobhurân bâdâ koddhu' kassa. Mon nemmo koddhu' è kobhurân, pas nemmo buwâna ghâgghâr, jâ' ngala' è attas. Nèka bhâkta, dhâ'âr kaduwâi. Insyaallah, bi' Allah lekkas ngaghungè pottra. Sè ghi' ta' andi'. Sampèyan sè ghi' ta' ngaghungè kalowarga, sè lakè' sè ghi' ta' abinè, otabâ sè binè' sè ghi' ta' kalowarga, nèka baca. Ghâjâ' èpakalowar kabbhi mangkèn nèka. Tampon. Wangi ka roma, nangghing ngèbâ jemput. Jâ' tolès. Andi' binè. Mon andi' binè mè' nolès jiyâ mala, arè onto' sè ghi' ta' abinè. Abuy, kabâlâ mala-mala onto' abinè langsung ngala' HP-na èbukka' èbâca'aghiyâ. Dasar laki-laki. Terro abinèya polè, mè'. Adhu, mato'bâ lagghu, mè', ko. Berarti binèna adâ' dinna' arè mon bângal ngoca' dâ' iyâ, nè. Kan bâdâ kamera, dâggi' la atokar. Hadirin, mon sè ghi' ta' ngaghungè kalowarga, nèka nè bâca nè. Setiap lastarè solat Isya, manabi ghi' bhuru sè ta' andi' ana' kasebbhân marè abhâjâng. Sè ghi' ta' abinè otabâ sè ghi' ta' alakè, nèka bâca nè. Fatihah sakalèyan sampèyan, khususaghi dâ' sadhâjâ, dâ' Kanjeng Nabi, sadhâjâ para ghuru, bân khususaghi dâ' Imam Busiri. Shahibul Burdah. Napa sè èbâca? "Huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli haulin minal ahwali." Nèka èbâca 41 kalè. Sampèyan mon ta' onèng kabâcaanna sarè dhâggi' nyarè Burdah sampèyan. È Burdah bâdâ bâcaanna, "Huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli haulin minal ahwali muqtahimi." Nèka èbâca 41 kalè. Kèng ketika maca nèka, sampèyan mon sè kacèr mètong bân tasbih, maka sè kanan nèka, pol-empol nèka, addu bân tonju' manès. "Huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli haulin minal ahwali muqtahimi." Bâca 41 kalè, ghâi mal-amalan setiap lastarè Isya. Kèng ta' langkong, Lè'. Jhâ' bâjângaghi tang mowa, Lè'. Acella' sambi akaca, ngala' oḍheng è lempetthè, mon mella' peḍḍheng è mata, kèng mon meddhem bâḍâ è atè. Maso' Pa' Eko, Eko. Pa' Eko, maso' ḍâmma Pa' Eko, Pak? Oh, kol 12 la, pon. Napa? Padâ pa' sajjhâm. Mangkèn nèka kol 12 ampon, Na'. Kol 12 nèka bâktona jhârum lanjhâng nompa' ka jhârum pandâ'. Bâ, kol 12, kol 12, tèngghu mon kol 12. Ko ta' jhârum lanjhâng persis nompa' è attassa jhârum. Iyâ, ko. Napa? Waj'al li lisana sidqin fil akhirin. Nèka du'ana. Apa maksudnya itu? Ya Allah, dhâddhiyâghi è ka'dinto dân kaulâ lisana sidqin fil akhirin. Adalah lisan sidqin, jujur, nyebbhut kabhâghusân marèna dân kaulâ sobung omor. Dhâddhi berarti mangkèn Nabi Ibrahim terro èsebbhudhâ ro'om dikenang orang setelah beliau wafat, dan alhamdulillah tekka hajhât. Kaulâ bân empèyan kènto nabina ampon Nabi Muhammad, betul? Ta' jhâpo' ka Nabi Ibrahim, tapè alhamdulillah mon abhâjâng ghi' ta' toman lepas dâri Nabi Ibrahim. Bhender? Ayo coba baca, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad kama." Nah, ta' rèng la nyebbhut Nabi Ibrahim. "Kama shallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina." Kembali, "Wa barik ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad kama barakta ala wa ala ali Sayyidina." Nèka èsebbhut malolo. Kaulâ sè sossa, kaulâ bân empèyan nèka ta' osa matè, ghi' odi' la ta' èangghep. Ghi' odi' la ta' èangghep odi', èangghep tadâ'. Wujuduhu ka'adamihi, adanya sudah dianggap tidak ada. Nèka palèng rèpot orèng nèka. Sè sossa'an polè napa? San sobung omor pas bâceng. Bânnè bâceng bâdânna, bâceng nyamana. Mandhâr salamet ta' sanèka. Amin. Kaulâ bân sampèyan tetap dikenang. Amin. Dhigghâl mangkèn mangkè ta' terkenal, tarètan. Kaulâ sampèyan mangkèn nèka dhigghâl mangkè ta' terkenal. Can bhâsana na'-kana' mangkèn, dinah mangkè ta' viral. Dinah mangkè ta' viral. Sè pentèng kaulâ bân sampèyan terkenal è langngè', dhigghâl mangkè ta' terkenal è bhumè. Karena bânnya' orèng terkenal è bhumè, dhâng-kadhâng neng è langngè' ta' terkenal. Tapè bânnya' orèng, dhâng-kadhâng orèng terkenal è langngè', è bhumè ta' terkenal. Bâdâ para rabu, ghâlânon, ghâlânon, ghâlânon. Sè terkenal kabbhi. È bhumè terkenal, è attas langngè' terkenal. Sèra? Èngghi mangkèn nè. Nabi kaulâ bân ajunan, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sèra sè ta' kennala bân Nabi kaulâ bân sampèyan? Jhâ' makè orèng di luar Islam sangat mendambakan kepemimpinan Nabi Muhammad. Bahkan para rabu bâdâ sèttong buku yang ditulis oleh orang di luar Islam yang menyatakan pemimpin yang sukses di dunia nomor sèttong adalah Nabi Muhammad. Padahal dia bukan Islam. Duh, alhamdulillah. Kaulâ bân sampèyan mangkèn dhâddhi ommaddhâ bhunga nèng andi' nabi yang dikenal di mana-mana, ro'om di mana-mana. Nah, tahun 11 Hijriah, maaf, tahun 11 kenabian, Nabi Muhammad ka'dinto pas ècapo' musibah, Pak. Musibah beruntun, wafatnya keluarga terdekat Nabi. Nabi Muhammad nèka akhèrra sajân sara èrok-èrok èsakè'è bân orèng lowar. Bahkan Nabi Muhammad mèyos, mèyos ka ka'emma? Mèyos ka Taif, pangara minta dukungan Nabi Muhammad. Ternyata yang didapat oleh Nabi Muhammad setelah sampai di Taif bukan dukungan, tapi justru lemparan batu sampai Nabi Muhammad berdarah-darah. Kaulâ entar ka ka'anto ta' èbâtek dâri bâto, ten. Tadâ'. Dhâng jhâi. Air mineral. Ghi' bhuru kaulâ dâpa' ka dâlem langsung bâdâ kalèngkèng. Kaulâ dâpa' ka dâlem langsung bâdâ ghedhâng. Langsung soro dhâ'ârin. Paghi' èkoto'è ghi' bhuru bân panitia. Langsung adhâ'âr napa bhunten? Bânnè èntem bâto, langsung adhâ'âr napa bhunten? Kaulâ mator, apidatoa kaulâ, polana kaulâ langsung ka Bondowoso. Dhâddhi kaulâ langsung marè kaulâ ka Bondowoso. Nganu napa? Dinah ta' osa tao. Rahasia. Bâdâ MOU. Bâdâ parjhânjhiyân. Janji apa? Neng-neng jhâ' ro'-noro'. Bhunten, ghulâ ngèssè'na pangajiyân. Wes, dhâddhi ghulâ èberri' aèng, ghulâ èberri' dhâng-jhâi, ghulâ bâdâ tisu. Èpanèkakan rèya. Tako' ojhâng rowa. Ghulâ ghi' bhuru ghi' èberri' dhâ'âr bân cem-macem. Ghâruwa bârâmma nyata'aghin. La nyaman Musleh apidato ka man-ka'man langsung nga' nèka. Tapi Nabi Muhammad ketika dulu berdakwah, berat tantangannya. Kenapa? Ya nyaman la merintis, merintis nèka berrâ'. Mangkana Nabi Muhammad nèka berat. Sèngghâ Nabi Muhammad ka'dinto pas ècapo' musibah, è taon ka'dinto ènyamaè Amul Huzni, taon kasosahan. Apa maksudnya? Mon Nabi Muhammad ècapo' sossa, masa orèng ka'dinto nèka rèng Bhângkalan pas ta' endâ' sossa? Mon Nabi Muhammad ècapo' musibah, masa ghulâ bân sampèyan pas ta' ècapo' musibah? Pagghun ècapo'. Ghulâ bân sampèyan nèka neng è dhunnya ta' kèra lepas, bhunten. Bhunga, sossa. Bâdâ sèyang, bâdâ malem. Bâdâ ghâ'-ongghâ'ân, bâdâ ron-toronan. La sanèka. Anapa èngghi, Kè? Ma' ta' la nyaman, ètto', la pas nyaman malolo. Orèng nèka mon èpanyaman malolo, pas tadâ' musibah sakalè, ghâruwa pas akhèrra ècapo' è panyakèt sombong. San la sombong bhântana du'-leddhu' kapo. Du'-leddhu' kapo, du'-leddhu' kabbhi. Iyâ, sala. Du'-leddhu' kapo. Apa du'-leddhu' kapo nèka? Mulbul. Arapa ma' mulbul? Sombong. Neng è adâ'na orèng pas abhânta pèssè malolo. Mon tang pèssè. Sè rèkennèng sèttongnga, sè rèkennèng. Sè ngèdingngaghi ta' andi' rèkennèng. Sè ngèdingngaghi ta' andi' pèssè. Ghâruwa akhèr sè ngèding noro' seksek. San la seksek berarti masakè'an orèng. Dinah makè ta' soghi mon masakè'an orèng. Embiyan bi' ghulâ panèka mon terro dhâddhi orèng soghi, dâ' remma dhâddhi orèng soghi yang bisa berbagi dengan orang lain. È bâktona Isra Mi'raj, Nabi Muhammad pernah mangghi'in bâdâ orèng men-tamenan. Tamen mangkèn langsung jâgâ, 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 sret, langsung panèn. Tombu polè, langsung panèn, tombu polè. Itu apa? Mator ka Malaèkat Jibril. Pasèra ka'dissa' Malaèkat Jibril? Ka'dissa' ommat ajunan ghu'-lagghu' orèng sè lambâ'. Lambâ' dermawan, loman. Kèng lambâ' nèka malarat. Arapa polana? Orèng bânnya' ècapo' panyakèt èman. Èman ta' èman? Èman. Ètemmo jhâ' èman pèssèna èbitong malolo. Tako' lowang. Bahkan mon bâdâ pangemmès nyarè pèssè sè palèng kènè'. Mon lo' nemmo sè palèng kènè', bâh, langsung ngoca', "Saporana dâ' orèngnga." Dhâddhi jârèya bânnè orèng, berarti din-dhâddhin. Bâdâ? Bâdâ sè ngoca' pangoca', "Prèi." Waduh, Pak, padâ, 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 padâ. Dhâddhi dâteng, "Prèi." Dhâddhi bânnè ghun sakola'an malolo bâdâ tangghâl mèrana. Dhâddhi maghi aberri', prèi. Prèi. Tapè sampèyan jhâ' heran mon rèng Junganyar bâdâ rèng cerrè'. Arapa? Mon bâdâ orèng cerrè', arowa asli manossa. Karna jhât manossa nèka jhât cerrè' asli. Embiyan manossa, Musleh manossa. Arè bâdâ cerrè'en. Musleh, cerrè', embiyan, padâ. Ma' sanèka, karna ghulâ manossa, embiyan manossa. Bâdâ sè jin. Bâdâ sè malaèkat? Iyâ, mon bâ malaèkat binè', dâ' remma sè ètoronna wahyu. Ngakè ètoronna bân malaèkat Jibril èberri'na wahyu, saporana malaèkat, arapa? Parappa'na haid. La tertunda wahyu. Ma' bâdâ sè narèma wahyu haid. Mangkana kan lakè', nabi nèka kan lakè', dhâddhi bilâ bhâi panarèma wahyu mampu. Anapa? Kan ta' haid. Mangkana adâ' rèng lakè' haid. Dhâddhi mon marèn pasa'an rèng lakè' lo' apasa, aro bânnè haid. Haid ma haid. Saporana, Ka', saporana. Anu, kèng telocor colo'. Haid ma haid. Haid ma haid. Ghuru berarti ta' nèng abhâjâng. He, mon binèyan haid, wajar. Datang bulan. Datang bulan. Tamu bulanan. Betul? Tamu bulanan. Èyonjhâng ta' èyonjhâng, dâteng. Mon terro ta' dâtengnga, ngènom pil. Mon terro ta' dâtengnga, sompet. Dâ' remma carana? Tanya ka bidan, ko' ta' tao. Èngghi, kan? Èngghi. Mon lakèyan, adâ'. È dimma bâdâ haid? Mon terro kalowar dârâ, mènjhâm. Hah? Mangkana nga' malem mangkèn nèka, berbahagialah bagi orang yang menyumbang. Semoga oleh Allah dibalas dengan balasan yang banyak. Rizki yang halal, rizki yang barokah. Jhâ' noro' amin mon ta' nyombang. Aghellâ'ân. Dâ' remma Kè Muslir ma' bingong. Ta' bingong, kèng mellè èpeccot rowa. Nyombang pèssè ghulâ, Kè. Bagus, dâr rajâ ghântèna. Nyombang tenaga ghulâ, Kè. Bagus, dâr rajâ ghântèna. Jhân sehat, jhân sehat. Ghulâ, Kè, nyombang bhânta. Bagus. Ghânèka berarti pak-ngompakèn. Nyombang bhânta, ayo nyombang, ayo nyombang. Kèng sè nyoro, lo' nyombang. Ghânèka nyamana nyombang bhânta. Bagus. Anapa? Pak-ngompakèn. Bâh, enga' malem mangkèn nèka, embiyan nèka mon tadâ' kancana, arapa'an nèng dinna'? Dhu cè' bâdâ bâbân kan ghedhâng. Dhâggi' noro' tombu kèya, embiyan. Ghulâ sè pas pernah è kanto bân embiyan pas pernah, polana bânnya' kancana, Mbak. Èngghi, Pak. Bânnya' kan, mon tadâ' kancana arapa toju'i bâbâ jârèya. Ghulâ makè la èberri'na korsè mapan enga' rèya. Pas lampuna ghârennap, pas adâ' orèng sakalè dinna'. Ma' nyarè alako. Bâh, molèya dhiriku. Ta' nogu'na orèng, ta'. Ai, adâ' orèngnga sakalè. Masa' ghulâ pas ngoca', "Sè molja bhungkana ghedhâng, sè molja bhungkana pao." Siya, jârèya orèng ta' ngèdhing apa jâ. Ghulâ ri'-bâri'ân ngèssè pangajiân pas nèng è tengnga'na makam. Makam can ghulâ. Aduh, arèya, arèya berarti arèya pangajiân dunia akhèrat. Sè ngèdhingngaghi duwâ', rèya. Orèng bân jin dhâddhi. Ghulâ sambi lè-tolèyan, tako' bâdâ sè noro' ka motor. Mon pas noro' ka mobil, can ghulâ. Osa dhuli patoron, mon pas enga' susana ro, yâ. Baksonya mangè ko, Pak. Ta' lè rèpot ka ghulâ. Mandhâr dhâddhiyâ orèng lambâ'. Èdingngaghi. Agama itu katanya, katanya, dibangun atas dua hal. Satu, lambâ', dua, akhlak bagus. Dhâddhi, sèttong, lambâ', nomer dua, akhlak. Dhâddhi, mon orèng rèya lambâ' bân akhlakka bagus, ghuru berarti sèttong tandhâ orèng sè parlo ka Allah. Sampè' bâdâ dhâbu, "Ma jubila waliyullah," walinya Allah itu tidak dapat ditarik dan tidak dapat diwisuda, "illa 'ala saho'," kecuali atas dasar dermawan, "wa husnil khuluqi," dan baik akhlaknya. Dhâddhi, mon orèng terro parlo ka Allah, dua nèka. Satu, dermawan, dua, akhlakka. Coba mon bâdâ orèng lambâ' èkaleburi napa bhunten? Lebur. Mon orèng cerrè' makè la ahli ibadah, makè kocèng buru. Ma' dhâddhi orèng sè ta' buru, kocèng buru, sengka sè apolonga. Anapa? Jhâ' bân dâteng kocèng pas ngoca', "Ya' dâteng polè." Montor, montor, montor. Jhâ' ghun cèthagghâ jhuko' sè cè'-cerrè'an. Èngghi, kan? Akhlak bhâghus, ghellânon. Papènterrèn orèngnga, pacerdasèn orèngnga, kèng mon korang ajhâr akhlakka, korang ajhâr sifatta, lebur ta' lebur? Bâlânjhât makè ngabâssaghi. Bhender, ghi? Tapè makè èlmona ghun dheng-seddheng, lo' patè alèm, kèng akhlakka bhâghus, itu adalah manusia luar biasa. Ghântheng, nèng, raddhin, empèyan noro' sèra'a bhâi èkalebburin. Noro' mattowana, mattowana lebur. Noro' masyarakat jhâu empèyan dâri compo'na, masyarakat lebur. Mangkana, akhlak pakadâ', èlmo pas toro'aghin. Bânnè pas èlmo pas akhlak toro'aghin, ampon. Empèyan mon pas andi' èlmo, tadâ' akhlakka, ta' lebur potongnga. Kor la bâdâ orèng èocolè hadis. Padâ saèyan sadhâjâ, èngghi, qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Orèng pas ngoca', "Ma' ta' nangghâ' pangajiyân bhâi, Ustad," èko. Kor la bâdâ orèng harus tahu diri dan bisa menempatkan diri. Di bawah ka'dinto, è sè bâbâ ka'dissa'. Sè ka'dissa' bânnya' sè alèm. Anapa mangkèn ma' ta' ngocol hadis? Tahu diri dan bisa menempatkan diri. Dhâddhi orèng nèka ta' kèra ancor mon tahu diri dan bisa menempatkan diri. Nga' bu-ibu nèka. È bâbâ nèka, alhamdulillah, nèka aghâlui, kemma sè soghi, kemma sè mèskèn, la ta' ètemmo. Bhender. Endâ' apolong lebur. Gara-gara pangajiyân mangkèn nèka, anèka sè kor ta' akor apolong. Kan arèya kan bâdâ sè ta' nyabâr. Bâdâ. Bâdâ, bâdâ, bâdâ. Sè ta' nyapa, bâdâ tadâ'? Bâdâ. Bânnè ghun bâdâ, bânnya'. Kèng tapè barokana pangajiyân Isra Mi'raj sè bâbâdâ sareng Majlis Al-Ikhlas nèka, alhamdulillah, ikhlas ongghu. Apolong makè ta' nyapa, kèng pagghun ta' nyapa. Alhamdulillah, ètemmo mon satèya. Jhâ' bânnya' sè ta' nyapa. Kèng mon urusan ta' nyapa sè bânnya' nèka èbâsa-bâsaghi makè è compo' bân ghulâ, bânnè urusan akhèrat, rata-rata urusan dhunnya. Betul? Satu contoh, persaingan tidak sehat. Empèyan mon terro odi'â nyaman, sabhâlâ'ân satarètanan ghâruwa, ghâruwa patarètan, bukan pesaing. Tapè mon pas abâ' nèng nganggep ka tatangghâ itu adalah pesaing semua, ta' nyaman neng-enneng empèyan, tuh. Tapè mon èangghep tarètan, ya jhâ' la tarètan. Kan berarti bisa apolong. Mon èangghep pesaing, ndak mau, gengsi kita. Jaim, jaga image. Nah, ta' rèng akopa'. Betul. Jaga image kita. Betul. Gengsi. Pangoca'. Ta' nyapa, bân. Psst. Ta' nyapa, bân. Ya. Bâdâ sè noraèn, ko' mon enga' ka bhântana sesep-nyersep, kerro'-kerro' dhedhet. Ghân bilâ bhâi engko' ta' nyapaè, ko'. Adhu. Bâdâ bhâsa dâ' nèka polè sè ta' patè nyaman ka kopèng. Memaafkan iya, melupakan tidak. Ya. Bânnya' rè berarti rè. Mon can pakopa'an bânnya' rè. Memaafkan iya, melupakan. Berarti mon memaafkan iya, melupakan tidak, berarti kan ghi' noraè jârèya. Ètoraè berarti. Aro kan berarti neng dâlem atè kan andi' dendam, ghi. Ghi? Awas bân ghu'-lagghu', yâ. Iyâ, bân ghi' jâjâ, Cong. Ghu'-lagghu' san la ancor. Ella jhâ' maancoran orèng. Mon bâ'-abâ'ân èkennèyat jhubâ' bân orèng, monggo. Tapè sè penting bânnè abâ' sè aniyat jhubâ' ka orèng. Betul? Kita ècapo' masalah, silakan, wong kita namanya manusia, pagghun ècapo' masalah, asalkan bukan kita yang menjadi sumber masalah. È nalèkana Isra Mi'raj, Ghustè Kanjeng Nabi palèman tidak membawa tangan kosong, tapi membawa sesuatu. Sesuatu yang dibawa oleh Nabi adalah obat untuk semua penyakit. Penyakit mental, iya, obat. Penyakit hati, iya, obat. Untuk penyakit fisik juga, iya, obat. Apa namanya? Sholat nèka bisa menyembuhkan penyakit fisik, Mbak. Bisa, ta? Iya. Orèng nèka kor bhâjângnga teppa', sehat. Yâ, mon bhâjâng dâ' iyâ rowa, aro bânnè sehat, ro. Nyok-nyok kabbhi. Padâ bân tarawiyan, "Allahu Akbar, subhanallah, Allahu Akbar, assalamualaikum, assalamualaikum." Ghâruwa mon can rèng wa-towana bânnè olahraga, olasragai. Bisa menyembuhkan penyakit fisik. Terutama ketika sujud, di mana posisi otak kita berada di bawah. Kaulâ bân sampèyan ka'dinto mènabi darah tinggi, kan? Posisi kaki itu kan èpakatas, kan? Tèdung, mèlè tennang, kan, sanèka, kan? Cèthak bâk bâbâ. Nèka bhunten, nyonglèt jhât, pas cèthakka. Sehat sampèyan? Iya. Posisi sampèyan duduk seperti itu, neng tahiyat akhir, duduk di antara dua sujud, dan lain sebagainya. Ghuru mon abit sampèyan dâlâ ngarennyeng, ghuru. Selamat dari penyakit-penyakit dan sabârâ. Yâ, jhâ' rèng bhâjâng neng jhâ' sakejjhâ' neng. Mon parlo 5 mennit, mon dâpa'. Jhâ' selang pasowat. Assalamualaikum, assalamualaikum. Èngghi bhender, ghi? Asholat berjamaah malarat. Coba empèyan asholat yang betul-betul empèyan resapi bacaannya. Ketika bacaan sholat itu diresapi, maka hati akan tenang. Karena semua itu adalah permintaan kepada Allah. Coba empèyan baca permintaan kita kepada Allah ketika duduk di antara dua sujud. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Delapan permohonan diajukan kepada Allah, proposal. Rabbighfirli, ampuni dosa saya, ya Allah. Sapa sè ta' andi' dhusa, mayu? Ngacung. Mon empèyan ngoca' ta' andi' dhusa, berarti sampèyan teppa' ka orèng sè betul-betul ta' èdhep. Empèyan nèka, mon ghi' anyama manossa, pagghun bânnya' dhusa. Ghulâ, ghulâ. Musleh sè ta' tokang pidato nèka. Nèka mon sè anyama dhusa bânnya'. Kèng empèyan ta' onèng. Mon onèng ta' kèra ngonjhâng empèyan. Sapanèka jhughân, Musleh mangkèn pernah apolong bân sampèyan, karna Musleh ta' onèng ka dhusana empèyan. Nèka mon pas dhusa panèka pas sampè' bâuna bucco', mon orèng andi' dhusa pas bâuna amès ompama, sapa sè apolonga? Ma' pojhur kor lè berri' parfum, la ro'om, padahal nya' dhusana. Bhender? Kong-langkong è taon 2026. Taon 2026 nèka bânnè ghun ma'siyat sè kalowar, makè bu'siyat kalowar. Bânnè ghun ma'siyat sè kalowar, makè bu'siyat kalowar. Jhâ' sakèng najis mangkèn nèka teppa' ka najis li usril ihtiraz. Sulit menghindari. Mangkèn sulit menghindari maksiat gitu, man, ka' man. Mangkana kaulâ bân sampèyan pabânnya' dâ' remma jhân mon bulân Rebbâ, soro maca 70 kalè, ghu-lagghu, mon neng bulân Rejjeb, 70 kalè, ghu-lagghu, 70 kalè, rè-sorè. Napa sè èbâca? Rabbighfirli, ayo. Rabbighfirli, warhamni, wa tub alayya. Rabbighfirli, warhamni, wa tub alayya. Rabbighfirli, warhamni, wa tub alayya. Iyâ, bânnè Rabbighfirli, warhamni, wajburni, ro abhâjângnga polè lagi. Rabbighfirli. Warhamni kènè' serrèn. Nèka na'-kana' kènè'. Na'-kana' kènè' ka ghulâ bân empèyan nè bânnè ta' nget-nengnget, nget-nengnget malolo nèka. Kadhâng bâ'-abâ'ân bârâmpan seksek, so-lesso, pang-tapangan, la pas toju'. Hek. Tapè bi' ghulâ bân empèyan bhunten ta' èpoppo, ta' èbhântèngngaghi. Tapè justru, "Dhu, jhâ' mon bâ'en, Cong. Ta' tao jhâ' eppa' palengngen." Kita ini juga bânnè ta' toman nget-nengnget ka Pangèran. Malolo nget-nengnget ka Pangèran. Tapè mon èkennèng serrè bân Allah, sowarghâ kabbhi ghu-lagghu nèka. Mandhâr maso' sowarghâ kabbhi. Mandhâr ta' èpakarèya. Noro' kabbhi sowarghâ. Moslè dâ' iyâ kèya. Mandhâr èjhuwâlâ tebbhâsân. Bânnè èjhuwâl tong-settong, jhuwâl tebbhâsân. Amin. Rombongan. Malar moghâ tatemmowa bân ketua rombongan sè ghus-bhâghus. Intina ghu-lagghu ketua rombongan terhebat adalah rombongan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa polè ghi' buru? Wajburni, totopèn, bel-tambel kakoranganna abdhina. Ghulâ bân empèyan nèka bânnya' kakorangan, mènta tambel ka Allah. Ètambel napana? Kan mangkèn bânnya' rejekkè, bâ'-abâ'ân panèka kakorangan bolong-bolong. Sifat abâ' bânnya' bolong-bolong, malar moghâ dhâr ètambel bân Allah. Amin. Apa polè? Warfa'ni, malar moghâ èpatèngghiyâ dârâjhât bâ'-abâ'ân. Amin. Ana' dhâr èpatèngghiyâ dârâjhât. Amin. Warzuqni, malar moghâ abâ' èbèrri'na rejekkè. Sapa sè ta' lebur ka rejekkè? Lebur ta' lebur? Empèyan ta' lebur ka pèssè? Endâ' empèyan bânnya' pèssè? Iyâ, ko'. Sapa sè ta' endâ'? Empèyan coba èlamar orèng lakè' ta' patè ghântheng, kèng bânnya' pèssèna. Endâ'? Allah. Langsung, yâ. Ghâjâ' sapakat, yâ. Èolangana polè. Empèyan èlamar orèng ghântheng, kèng ta' andi'. Endâ'? Ta' endâ'. Arè berarti orèng ta' andi' jhâ' endâ' budi terancam ta' andi' binè, rè. Jhâ' yâ andi' binè tadâ' sè endâ', yâ. Mon pas ghântheng nya' pèssèna. Ko' tamba endâ' iko. Allah. Adhu, ma' bocor ta' nyarè rèng dinna'. Lambâ'. Oh, ternyata, pèssè ternyata, yo. Fulus, pèssè. Al-fulus yuhyin nufus. Pèssè maodi' bhâdhân. Ma fil fulus mampus. Tapè jhâ' rèng-rèng, tapè iyâ padâ anu kèya, nè. Ghulâ lambâ' andi' ana' ta' pernah è pondhuk. Bi' binè ghulâ nèka èbâsa nèka. Bân kor pernah ngèrèm, èkèrèma bârâmpa bhâi. Kor pernah. Napa can-ocan? Ta' bhuto pèssè, molèya. Ta' bhuto pèssè, molèya. Dhâddhi berarti ta' sakabbhiyânna bâkto hal-hal tertentu kita memang ndak butuh uang. Bhender? Padâ bân orèng tasellem neng lem somor, pas èberri'na emmas sè berrâ', ta' kèra endâ'. Jhân nyellem. Bhuto apa, ro? Bhuto tampar, bhuto andhâ, sènongghâ kata nyarè pèssè, pangoca', pèssè ghellâ' sè èbâghi ro kemma iko. Bhender. Empèyan sala dâpa' ka dâlem kobhur, ta' bhuto pèssè, pon. Bhuto ghânjhârân. Mon mangkèn, bhuto pèssè. Coba empèyan bâdâ pangomoman. Pangomoman. Dâ' sadhâjâ masyarakat Junganyar, lagghu' sobbhu èso'ona hadir dâ' ka Masjid Al-Ikhlas kaangghuy solat berjamaah sobbhu per orèng ollè 100.000. Insyaallah, pokol 2.30 malem ampon rabu. Eppol sadhâjâ. Bahkan binè'an sè haid noro' arokowan. Akhèrra ètanya'aghi sè arokowan, "Iyâ, Lè', kakè masè haid, Lè'?" "Kessap ghân ghi' buru." Dhâddhi mon bâdâ 100.000, langsung kessap. Bhender, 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 bhender. Sakalangkong. Mon bâdâ orèng la omor saparo bâjâ, maca Qur'an, arowa akacangka, ennon dhâddhi ta, ebba' dhâddhi ya, akacangka. Dhamma biyasa acora' tanwin. Tanwin, tanwin. Tapè mon ka pèssè, ta' akacangka. 50, 100 èbu, jelas. Ta' osa ngangghuy kacamata. Adâ' min, adâ' plus. Bahkan mon lè-mellè, soso' korang èkonè'è, soso' lebbi ta' ngèr-èngèr. Bâdâ. Dhâri sakèng lebbhurrâ ka pèssè, mon awal-juwal, mellèyanin orèng, bhârâng orèng malolo cacat, arapa? Ma' lè modâ. Kèng mon ajuwâlânin dhibi', ta' nèng tabâr. Bâdâ. Sakalangkong. Berarti la padâ ta' èjâbâ. Allah, lesso, yâ. Sè padâ-padâ rèya la ta' Pamekasan, ta' Sampang, yâ Bhângkalan, ko' apidato dâ' iyâ la iyâ ghi. Berarti sepakat mon urusan pèssè. Parèngaghi. Nabi Muhammad di waktu Isra Mi'raj, beliau bertemu dengan wanita sudah tua, tapi tetap cantik. Nabi Muhammad tidak berdialog dengannya, ta' nyapa, bhunten, ta' èjâb, cuek, ro, cuek. Akhèrra marèksanè, "Pasèra ka'dissa', Malaèkat Jibril?" "Ka'dissa' dhunnya Nabi Muhammad, orèng binè' sè la towa, tapè raddhin pagghun, ghâruwa dhunnya. Ma' pojhur ajunan tidak berdialog. Mon ajunan berdialog, maka umat ajunan pagghun lebbur ka dhunnya kabbhi." Nabi Muhammad ta' nyapa la bânnya' lebbur ka dhunnya, pas jhât nyapa polè dâ' remma rè. Tè-matè dhâri dhunnya dhâggi'ân. Bhender? Adhu, ya Allah. Sossa. Terakhir, sajjhâm korang 5 mennit la, Ju. Iyâ, bâjârèng sampèyan neng-neng. Ghuna ghellâ', ta' ètemmo, jâ. Èsagghun ta' ollè sajjhâm, èsagghun apa ollè? Ollè neng 5 mennit. Biya, orèng ya sakè' lè'èr dâlem. Èngghi. Ayo maca istighfar bhâi ghâllu. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal Rabbi zidni ilman, zidni ilman nafi'a, wa waffiqni amalan shaliha, amalan maqbula. Polè, sekali lagi. Astaghfirullah. Astaghfiru. Amalan shaliha, amalan maqbula. Wis, parèngaghi. Bâdâ duwâ' nèng rukun Islam. Bârâmpa? Rukun Islam bâdâ bârâmpa? Oke. Bâdâ duwâ' nèng rukun Islam. Sè cè' patènna, patèn, patèn untuk umum. Duwâ'ân. Sholat, puasa. Saya ulang, sholat, puasa. Ta' mèlè rèng soghi, ta' mèlè rèng mèskèn, sholat, puasa. Mon zakat bân hajji, kan khusus orèng sè mampu. Betul? Maka, kaulâ matora ka sampèyan, sè hadir malem mangkèn, sènga' jhâ' tinggal sholatta, sènga' jhâ' tinggal puasana. Sopajâ mampu dâ' remma, niyat pabungkol, Enga' pasa'an marèna, niyat pabungkol. Mon bâdâ orèng atanya, "Apasa'a bâ'na?" Makè kapatèya pasa'a. Mon sanèka, "Apasa'a bâ'na?" Mo-temmo. Mon panas, mon dheng-rendheng, apasa'a, bo, bânnè dâ' nèka. Dhâddhi, nèka, pabungkol. Kaulâ bân sampèyan pabungkol atè. "Man asyraqat bidayatuhu, asyraqat nihayatuhu." Sapa-sapa orèng sè niyaddhâ mapan, è dhi-budhi'i mapan, nyamana happy ending, nyaman dhi-budhina. Padâna malem mangkèn sampèyan. Ghellâ' ètanya'aghi, hadir yâ ka pangajiânna Kè Musleh? Kor ta' ngoronyo' kolè. Hadir ko'. Ghâruwa mon pas ngoca' kor ta' ngoronyo', marè maghrib ngoronyo' la. Tapè sè nèka, hadir mon, hadir. Ma' ta' hadir. Mon sakè', adhu, jhâ' ghun sakè'. Matè la ta' arapa jhâ' pangajiân. Berangkat, loh. Dhâddhi mangkèn nèka yang mahal itu apanya? Sè larang ka sampèyan mangkèn nèka hadir nèka napa? Kencengnga rowa, lho. Mon orèng ghun tako' ghi' kennèng aterraghi orèng. Orèng todus kennèng aterraghi orèng. Kèng mon orèng ta' kenceng, sapa sè ngaterraghi? Bâdâ orèng tako', "Jhâ' mon tako', ayo bârâ' ko'." Sapa sè ro'-ngèro' ka kakè? Empenthong bân ko'. La bisa èterraghi. "Jhâ' ko' todus, mayu bârâ' ko'." Kèng mon, mayu mon entara, pangoca', "Jhâ' ko' sengka." Sapa sè ngaterraghi mayu? Betul? Sapa sè mon pas sengka? Sèra sè ngaterraghi? Mangkana empiyan mon asholat, bilâ ampon lastarè asholat, empiyan asokkor ka Allah, berarti sampèyan ampon èparèngè kenceng sareng Allah, malar moghâ terrosa kenceng, amin. Dhâggi' mon apasa ollè saarè, empiyan mator, "Kalangkong, ya Allah. Abdhina molaè ghellâ' èpakowat sareng ajunan makè nas-panas. Abdhina makè majâng ghi' kowat." Sanèka terros kalagghu'na èpakenceng polè, terros èpakenceng polè. Kaulâ bân empiyan èstona san la bâdâ kakanan è adâ'ân, no. Empiyan kodhu mator, ghun. "Sakalangkong, ya Allah, abdhina la ta' noro' namen padi, nèka la bherrâs bâdâ, nèka bânnè ghun bherrâs, la messa' langsung ngakan. Kalangkong, ya Allah." Jhâ' rèng padâ kong sakalangkongnga sakalè. La pas èpatoros, patoros, patoros. Padahal tanangnga persis bego. Padâ bân bego, ro. Maghujur ghunong, kakan. È kantona nèka ghi' ta' bersè, ghi' ta' lalos, bâtek polè. Rè'-marè'na aderrep, mè' pas bâdâ'â ngoca' alhamdulillah, pas ngoca', "Kobâsa mon satèya rè." Bhender, adâ' kor-sokkor. Padahal orèng nèka mon lo' asokkor para rabu, nè'mat nèka sè bâdâ ècabut bân Allah. Sè bânnya' rè kan enten nga' nèka. Sè bâdâ ta' èsokkorè, sè tadâ' èsarè. Bhender. Sè bâdâ ta' èsokkorè, sè tadâ' èsarè. Bâjâna sè tadâ' ta' osa pèkkèr, sè bâdâ kakan. Kan sanèka, kan? Mangkèn bhunten, sè tadâ' èsarè, sè bâdâ ècalè. Sè tadâ' èsarè, sè bâdâ èkoca'è. Bâjâna sè bâdâ sokkorè, sè tadâ' jhâ' li sarè ghâllu. Kèng mon sè bâdâ èsokkorè, sè tadâ' bhâkal dâteng. Ah. Kor sè bâdâ sokkorè, sè tadâ' bhâkal dâteng. Jhâ' rèng sè bâdâ ta' toman èsokkorè, sè tadâ' buru. Nah, nèka. Ayo, ini pelajaran penting bagi kita. Semoga kita bisa mengamalkannya.